Horas, salam parhorasan ma di hita saluhutna, mauliate di angka damang dainang. Didok na tua-tua, tinitip sanggar baen huru-huruan, jolo sinungkun marga asa binoto partuturan, jala tangkas ma nang di angka panjouan. Salam parsitandaan ma di hita saluhutna, au na margoar si Putra Naras Siboro, huta sian Sidikalang Dairi, tubu ni boru Hombing Lumban Toruan nomor 16. Jala au sada naposo bulung dope, salam parhorasan ma di hita saluhutna, salam parsitandaan. Didok na tua-tua, bulung ni sihala ma na purguk, purguk di tonga ni harangan, tung marhite grup adat Batak pe hita marsitandaan, marsitariasan, naung surduk ma tanganta be marsijalangan. Di taringot di sadari on na naeng sibahasonku di angka damang dainang, parjolo au ndang na manuturi, ndang na mangajari, jumolo au marsantabi, sampulu jari-jari, unduk nang simanjujung, mangihut nang dohot tondi. Di taringot hata na marampara. Molo tung pe marhite video on hubalos, las ma rohanta, alai on ma na gabe mangkuling ni mudar, targorak ni roha, na sai naeng mangalusi di angka hasintongan. Asa unang nian hu joloan on di hita tarlumobi halak Batak, hasomalan na gabe hasintongan, na ingkon ma hasintongan na gabe hasomalan. Di taringot ni hata marampara, godang do hubereng di angka damang dainang, tarlumobi nang di angka dongan, na mandok marampara hu na mardongan tubu. Jala i ma na masa, jala naung mangarerak on di piga-piga luat, sai dipamasa na marampara na mardongan tubu. Alai tangkas do au naung marpanungkun bagas taringot na marampara on tu angka na tua-tua dohot angka panuturi. Alai santabi di hamu amang raja, molo tung pe hudok hatangkon, lehon hamu ma sada saran asa hami tu malona, tu dengganna hu joloan ni ari, na olo dipodai do hami jala na olo diajari. Toho songon pandok ni situa-tua, hau ni bulu duri sanjongkal dua jari, hamu ma angka na tua-tua dongan nami dison, na olo marguru na uju i, sonari na olo mangajar-ajari hami. Tangkas do tutu na olo do hamu manuturi, jala na ringgas do hamu mangajari hami. Ala toho na malo maniti di hata do hamu parpistaha di tolonan, na nidokmu nian na denggan ma nioloan. Molo nioloan, sai dapot niba do angka na uli na denggan. Molo so nioloan, na olo dibagoan di angka parbinotoan. Alai hubaen ma jo pandapot tu dang i tu angka damang dainang di taringot hata na marampara. Didok hata na tua-tua, habang ma amporik paihut-ihut solu, habang ma siputi hu dangka ni hau na timbo, adong do patik sian Dalihan Na Tolu mangaruhuti di saluhutna angka tarombo. Di torsa-torsa na pinungka ni ompunta, tangkas do dibuat sian Dalihan Na Tolu. Suang songon i nang ruhut-ruhut ni paradaton dohot angka tutur. Di partuturon i tutu adong do dison somba marhula-hula. Ia hula-hula ma hape songon tulang, parhitean pasu-pasu jala pangalapan boru. Dongan tubu ma, dongan sisada tahi, dongan sisada oloan, dongan sisada ulaon, dongan sisada hata. Jala dongan tubu ma tutu hita dongan na samarga manang dongan na marhahamaranggi. Jala adong do boru, i ma ibotonta nang dohot di angka namborunta. Udut tusi muse adong do tamba ni sihal-sihal, i ma pariban. Alai di dia do adong dison hata na buat ampara? Godang do nuaeng di angka dongan na mandok molo ampara i andorang so marsitandaan, marsibotoan di angka nomor, dijou ma ampara molo nga marsibotoan na samarga, molo mandokkon au amang daong. Alai sasintongna, molo martutur di halak Batak, molo jumpang dohot sada anak ni raja, horas amang. Molo jumpang dohot boru ni raja, horas inang, boru aha do hamu, horas amang, marga aha do hamu. Gabe boi ma hita na gabe samarga manang na marhahamaranggi di marganta manang sada pinompar ni ompu, manang na sada ompu. Aha do tadok, horas ma bapa. Molo boru, horas ma namboru. Baru tasungkun nomor, dung tasungkun nomor, hahanta do manang angginta, bapatuanta do manang amangudanta. Jala tangkas do molo di ruhut ni angka paradaton, ndang adong hea tarjou ampara sidoli nami hita na mardongan tubu. Daong. Alai, ala naung masa do on na gabe mangarerak hu sada luat portibi on di hita tarlumobi halak Batak hata na marampara jala nunga na mardongan tubu pe manjou ampara. Jala godang do na mandokkon, molo di toru ma tutur ni, di ginjang ma tutur niba. Alai na di toru tutur niba nga na tua-tua. Manjua aha ma iba, ndang mungkin jouon anggi, dohonon ma ampara. Daong. Singkat ni anggi na boi jouonta do amanguda. Songon au sandiri ala au marga Siboro, di toru tuturnami do marga Manalu manang Simamora, i ma Debata Raja. Alai au ala naposo bulung dope. Jumpangku ma sada anak ni raja marga Manalu manang marga Simamora naung marianakhon. Ala huboto au, ndang dope marhasohotan, ndang hot dope au di hatuaon, jala naposo dope au, ndang sipatut au mandokkon na gabe anggi. Alai dohononku ma amanguda. Alai dung sohot au sogot haduan, nunga sahat di au hatuaon i, jouonku do anggi doli. Jala ndang adong hita ala ni perasaan di tutur na gabe sega di angka marga, tarlumobi sega di angka panjouon. Alai santabi di hita saluhutna, molo didokkon na marampara, on hata saonari do on na gabe tubu. Alai tangkok sipuli tuak sireak, hudia naung muli husi ma tapareak, na gabe hudia do sasintongna panjouon di ampara on husuman, omak na marpariban ma. Ia sada ma au dohot anak ni raja sisada omak. Dos marga ni dainang anak ni raja na asing tu au. Jouonku ma ampara. Jala na mangihuthon hita do tutur tu angka gellengta, jala tutur tu angka paniaran boru ni raja na taalap. Molo hudok ampara tu anggi dolingku, manang hudok ampara tu haha dolingku, manjou aha ma au hu na nialapna? Ala marangkup do na uli, mardongan do na denggan, siangkup songon na hundul, siudur songon na mardalan. Di siangkup ni na uli i, tong do adong boru ni raja na gabe angkup ni boru ni raja baen dongan saripenta. Molo marampara na mardongan tubu na gabe manjou aha ma tu paniaran na nialap? Jala anakkonta haduan manjou aha? Ibaenna taparabang do haha dolinta, taparanggi anggi dolinta asa diboto gellengta ise bapatuana, ise amangudana. Alai boasa hudokkon boi tapangke on tu omak na marpariban? Ia molo tajou tu sada-sada anak ni raja, manang tung pe na so marmarga on. Alai dainang na pangintubu di anak ni raja on dos tu marga ni dainongta, boi tadok ampara, na gabe manjou aha hita hu paniaran manang boru ni raja na nialapna, na gabe boi ma hita manjou pariban, ala sada tulang do hita. Sisada parhitean pasupasu, sisada pangalapan boru. Ala tangkas do di ulaon sihabatahon pe, dipajongjong do songon hata ni situatua, hot pe jabu i hot margulanggulang, sian dia pe bere mangalap boru, hot do boru ni tulang. Molo tung pe dialap anak ni raja boru Silaban, na gabe dipasahat do on na gabe boru ni tulangta, ala tudos marga ni dainangta. Boi ma tadok na marampara sidoli. Jala somalna di halak Batak, adong do piga-piga marga na marpadan. Hata padan ma goarna, padan on sada janji. Songon dia do janji ni marga ni ompungta na jolo mambahen hu marga na asing na gabe boi hita marpadan. Somalna di halak Batak adong do, molo hami tu bagasmuna, hamu ma siangkangan, molo hamu tu bagasnami, hami ma siahaan. Alai jumpang di parserahan na marampara sidoli, na uli na denggan. Jala tangkas di sada-sada ulaon ni halak Batak, tarlumobi ulaon unjuk manang pangoli anak, dung tapasahat sinamot tu parboru, ro parboru, i dia do tulang ni helanami. Las dison ma dipasahat tintin marangkup. Na tarida ma nangkaning songon na nidokna i, hot pe jabu i hot margulanggulang, sian dia pe bere mangalap boru, hot do boru ni tulang. Ala ndang hadupang ama rere, ama tulang anak do bere. Jala dison ma tutu didok parboru hu tulang ni hela, di partingkian on tutu hami do pangintubu di borunami, alai hamu ma na paniundun. Las di partingkian on dipasahat hami do tu hamu sinamot na godang i dohot tanggo-tanggo na bolon. Las dipasahat do tuak tangkasan, tangkas ma sadanta hu joloan on. Molo adong ulaon di hamuna, hamu ma di jolonami, hami ma di pudimuna. Molo adong ulaon di hami, hami ma di jolo, hamu ma di pudinami. Jala tangkas ma hita na nidokna, di partingkian on dohononnami ma hamu haha parhundul. Alai dijou ampara sidoli na uli na denggan. Molo na gabe dijou pe nangkaningan na gabe hahana, adong do sada-sada tingki na gabe sianggian. jala ndang boi paniaranna i na gabe dijou anggi boru. Anggina do. Tudos do on tu na marpariban jadina. Na sisada boru nasida. Alai nunga tubu hata ampara, tangkok sipuli tuak sireak songon hata nangkaning hudia na uli tusi ma tapareak, boi ma on na nidok na marampara sidoli. Jadi molo tu na mardongan tubu, nunga tangkas tutu di angka tutur, di angka na pinungka ni ompungta, di angka parmargaon, ise do siangkangan, ise sianggian, ba molo hape siahaan, i ma na gabe tadokkon abangta manang hahadolinta. Jala molo tarida ulaon ni halak Batak, pados tahi pados roha ma raja panise manang raja pangalusi. Tangkas do didok, tinallik hulinghuling tandos tu holiholi, molo hahana marulaon anggina panamboli, molo anggina marulaon hahana panamboli, ndang hea dihajongjongkon disi amparana panamboli. Alai santabi ma di hita saluhutna, sampulu jarijari marsantabi au tu angka damang dainang, tu angka amanta raja, ndang na pajolo tahi au amang papudi uhum, alai na targorak do roha na mangalusi, asa anggiat nian hu joloan on. Manat hita di na mangajarhon angka tutur tu hami angka naposo, asa unang andor sipangihutihuton on hu joloan ni ari, unang gabe manegai di hita saluhutna asa tongtong hita jumpangan angka na denggan dohot na uli. Mauliate ma di angka amanta raja, mauliate nang di hita saluhutna, molo adong amang inang angka na sala di angka pangkataionku na hurang au dipatorangkon, parjolo au marsantabi, sampulu jarijari unduk nang simanjujung mangihut nang dohot tondi, hamu ma na manuturi na mangajari, ala tangkas di grupta on huboto, hita angka na mangkaringkothon ulaon ni ompungta, angka anak ni raja do hita dohot boru ni raja, jala na raja do hita nang di angka pangkataion, raja nang di angka panuturion, jala tongtong ma tutu tu hita saluhutna, songgop ma tondi panuturi sahala pangajari, songon nidok ni situatua. Asa horbo sitingko tanduk hu sisapang na ualu, parbutuha mangalilit parmata mangalualu, di balian mombang gagak di bara ni jabu marngalungalu. Angka hata na uli nang songon i nang angka pasupasu. Jujung ma di simanjujungta, tuak di abara, ompa di gurunggurung, abing di siabinganta, hot ma taboan on mardongan dame mandalani ngolungolu. Mauliate ma di angka amang dainang, sahatsahat ni solu ma sahat ma tu bontean, di tao ni Ajibata toho di rondang ni bulan. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, ditumpak asi ni Amanta na martua Debata, jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Salam sian Sidikalang. Horas ma di hita saluhutna, horas bangso Batak.